clear say it is possible to do this. But the University of Kisumu, what you are seeing here is a solar dryer. Artificial intelligence is anterize kurwa ekikuno kwebamu abeji twaguma bayiga kukoresa kurungi tari kugikopesa. AI neije nisubwo mu mashomero omiringo etari yemwe nemwe koko bakushobora. Kabale University almost we have e-learning platforms. Ahoda shanga that almost every student must log in and able to learn. Different sessions are held. Shanga has a open conference where students are trained on how to use different materials, different platforms. Scovia yashobora ngo umwahabizi ube barukutunga omunkosa karmajezeji no kushanga ngo abantu bamwe namnonga bari mu byaro tubine sente zo kwesya hebyoma ebirikosa za karmajezi. Abantu okukozesa AI olw'ensonga infrastructure zezimu tezina bakukolebwa bulungi tezinatuukana na mutindo omuntu okusobola okukozesa AI kati oyinza okugenda mu byalo ebyo nga maama owange kakwatangako na kusimu ya seereza naye ng'ate ebiseera ebisinga okukozesa AI olina okubeera n'essimu yaki ya seereza oyinza okwekanga nga ne mu byalo ebyo ng'eyo tebalina katugambe TV tebalina kompyuta naye ng'ate AI olina kukozesa ki byuma ng'ebyo. Bamwe abeji abayita bo mushomogu nabo bashobora hebayigo mushomogu baribe bintu binjiye kwatine na ICT nigashikari magezi kandi byatushura munonga abana bari karicura mostere kumanya isoko yo kugenda kuba abantu binshi abo datambura munonga kira kwerwe bintu binshi orogu Gw'Eby'Obwegyese mu universities ziri kuhikankaga kandi nugu kumarebera bushatu ahansi y'umutogo uri kugira ngo challenges, best practices and strategies for artificial intelligence integration in higher education in Uganda. Gasha kwa beti nyayebare abatayali West Omuri Mbarara.